Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nos t'ei, un felis anochi pa un i tur. Bon bini huntu ku nos aki riba plataforma Entrevista ku un bia mas den e programa Bida na Hulanda. Neki, kon ta ku bo? Bon nochi, bon nochi, bon nochi tur hende. Ami ta bon. Ami ta Abo ta bon? masha dushi mes den kayente aki, ke mende mi ta bon. M'a komprendé bo mensahe hopi duidelijk. Um, aki bandanan tambe nos ta bon. Nos ta den un weer un tiki awa i fondo. Aya tur rato nos ta den kayente. So si ta bole bira un tiki, un tiki awa atrobe. Dus nos ta komfortabel ku loke ku nos tin aki bandanan. Bo komprendé? M'a komprendé bo. Sí, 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 sí. Neki, um, ki nos ta bay conversa awe over di dje? Bon, nos ta bay tin prome uh, Maida Lifestyle ku ta bay papia over di um, silence breaks, silence breaks and silence makes. Sí. E, e evento ku ta bay tin 29 di juni. Anto nos ta bay papia ku dos studiante awe over di e bida na Hulanda. Sigur. No, un, un di nan ta studiante mas. Studiante mas, pero No. nan por duna informacion si di e bida di studiante na Hulanda, pasobra nan a pasa Sigur. den. Sigur, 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 sigur. E programa ta bira hopi interesante awe trobe. Mi tin ku bisa ku nos ta bai ku un par di siman riba e parti di studiante aki paso nos ta den e proseso kaminda ku muchanan ta kabando eksamen na Kòrsou, nan tin ku bin Hulanda. Awor mi bia por trae e programanan aki, e muchanan mes no ta wak nan, pero ami lo konsehá mayor di esnan ku ta wak, bo sa ku bo tin un yu ku tin bin Hulanda, òf bo tin un bisiña, bo sa ku su yu tin ku bin, um, bo sa ku e, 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 e frei di bo yu ta bin un lano, anto bo sa ki dolor di kabes ta bayendo e bandanan su tras despues, konsehá nan pa wak e tipo di programanan aki. Laga nan wak na moda ku nan por haña tiki mas informashon for di esunnan ku ya tin eksperensia ku e bida kinan na Hulanda, um, sigur ta parti studiante, anto nan mi bisa esaki seka. Eigenlijk ami no ta mas interesá mas pa focus riba SSC. Mi ta focus riba e hende ku ke bin studia na Hulanda. Pasobra nos ta focus, anto mi tambe hasié hopi aña, SSC studiantenan, SSC, SSC, siendo ku tin muchu mas ku solamente SSC. Anto loke tambe ta hopi importante segun mi neki, nos tur sa kiko ta e fayonan. Kon ta Sigur, solushoná e sigur. fayonan ei? Sí, e, e importante ta pa nos sa kon pa, kon pa atendé ku nes e situashon, anto hasi algu na dje tambe. Pero e kos ta Korekto. kuminsá hopi bia tambe for di na kas, Sí, for di sí. promé ku nan bini. Eigenlijk e binimento di Hulanda ta kuminsá algun aña promé ku bo bin Hulanda, pasobra e preparashon, e base pa di preparashon pa promé ku bo Korekto. yega kinanan ta Korekto. hopi hopi importante. Wak, si bo ta bin ku bo mayornan kos ta otro, pero si bo ta bini bo so, e kos ta, e bo tin ku prepará. I e Sí. mayornan mester prepará nan yunan den hopi sentí di palabra. Pero bo sa, mi ta puntra mi mes tin ora si e, no, no mi sa si hopi bia nos ta kuminsá kòmbersá ku obviamente Hulanda, ora ku ta e último schooljaar ki ta e posibilidat Eigenlijk ta di laat. Hulanda. Ta Nos laat, ta ta mu, hopi sí, laat nos ku bo ta hopi papia laat djesei. ora ei. Mhm. Nos ta hopi laat, pero ora bo bisa hendenan ku nan ta laat, nan ta tuma bo na malu, bo sa. Ja, pero esei ta pasa hopi bia, e bèrdat i ora ta ferfelu, no? Sí, nan ta, nan ta, nan tin mai tuma bo na malu pasobra ku segun nan e ora ei ku no ta, ta, ta stroba ta Negativo bo stroba ta. nan di bin Hulanda. Sí, negativo bo ta, bon ke pa nan bin. Juist, juist. Pa komprende siendo ku ora bo bini no prepará, Ta dole kabes so bo ta ña bo kuné. E ta bira hopi duru, e ta bira hopi duru. Anto komo studiante ku bo tin ku ku bo tin ku konsentrá riba bo bo estudio, e ta bira mas ferfelu aun. Mhm, mhm. Abo, abo kita, kita bisa, na bisa, hopi bia nos ta bisa, nos ta bisa e studiante, um, e kosnan standaard, Hulanda tin hopi envelop, Hulanda tin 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 hopi regla, um, bo mester lanta na tempu, bo mester kiko. Pero ami tin ora m'a m'a kuminsá realisá ku mester bisa muchu mas ku e kos ei. Mester bisa nan tende ki manera bo yega no, manera bo bana Schiphol ku bo tin bo DGD kaba, so bo tin DGD na Kòrsou. Subi mesora e stad ku bo ta biba, schrijf bo mes in pa na woningcoöperatie. Schrijf bo mes in mes mesora na woningcoöperatie. Schrijf bo mes in mes mesora pasobra op gegeven moment bo no ke biba riba kamber mas, bo ke un kas. I ku tur e supsidionan ku bo ta haña komo studiante tambe bo por biba den un kas. Bo por hook up ku un hende pa biba den kas. E mes ta bo frei òf wat dan ook, bo por disidí ku un amiga bosan ta hür un kas huntu, anto bosan kada un tin bosan kamer, sobrá bosan ta parti. Ta kosnan ku ta posibel. Tambe loke ta hopi importante ta buska un trabou ora bo yega. Buska un trabou maske ta pa un par di ora pa siman, ya e ora ei bo por kubri bo gastunan tiki mas mihó, pero tambe bo a bou op algu di eksperensia, tambe bo a bou op tambe poko sèn ku bo por pone den banda pa ora bo ta bai bai haña un kas, tambe bo por bou op tambe pasobra nos ta pensa bo ta bo ta bo ta spar sèn pa bai fakansi, bo ta spar sèn pa kumpra telefòn, pa hasi ese tipo di kosnan, pero kuminsá pone un pòt un banda pa ora bo haña un kas bo por drecha e manera bo ke. Anto bo sa, Tipo bo di sa kosnan ki asina ta hopi realidat, importante pa bo trape, ablief? bo sa ki den realidat anto mi ta bebe akurato fo'i mi añanan trahando na korant, mi ta kere den e koki ta 2006 ni mas o menos, mi ta kuminsá ku bo ta kòrda riba website ki ta tin e tempu ei a sali promé bia un par di video di un forma ku un par di studiante a haña nan kamber, tur shushi, tur kiko, tur kiko, nan a reklamá e organisashon ku ta responsabel ora ei. Tende, ta tur kas, tur kamber bo haña nan ta un desaster. Tur kas, tur kamber bo haña aki nan, bo tin kos di hasi. Bo E no ta chèns ta skapa kos ei. grandi, sí. Bo no E ta chèns ta skap'é. Bo, grandi. si, bo mester fèrf, bo mester limpia, bo mester buska vloer, bo mester buska kortina. Ta kos ku bo no ta bai skapa nan ta. No, no. Anto pa bo hasi e kosnan ei, bo mester e plaka den bo saku. Juist, juist. Bon, bo keda stens ku e florin ku ta bira dòbel aki, ku ta bira enkel akinan, òf ta bira mitar akinan, Mitar, ku sí. mama no por keda manda sèn, etcetera, etcetera. Sí, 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 esei ta sigur. Pero promé ku nos, promé ku nos sigui bai riba e tópiko aki ku nos mes bisa tur kos, so mi ta kere nos tur dos ta gusta e tópiko aki masha hopi mes. Sí. Laga mi, laga mi prepará pa nos yama Maida bon bini. Promé ku esei, na mi wak un rato asina aki. Ayer un hende pidi mi algu aki nanan. Si, si tin hende na Hulanda ku ke manda sèn Kòrsou, anto bo sa kon ora a yega bo no por manda sèn, anto bo no ta dominá e parti digital bon, bo no sa kustumbrá ku Western Union, ku kiko bo ku tòrnu. Tin un yu Kòrsou bibá na Hulanda ku ta kla pa yuda bo ku esaki. Ke men di, si bo sa ku den oranan lat e e ma pèrdè e no, mi pèrdè. Simplemente e mi amigu bo WhatsApp ta delete despues di bintikuater ora, konsekuentemente mi no por hañ'el bèk pa mi bisa bo e number di telefòn. Pero mi ta kere e number aki, 06 48 02 4104. Ke men 06 48 02 41 04. Hende aki ta yuda bo manda sèn Kòrsou mes ora. Ami tin hopi aña sin bai West Union ainda. Ke abo ta bai West Union ainda òf? No. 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 Gewoon online. Online e ta bai fásil fásil. Si, un ta tur hende por hasi online, ke men si bo mester hende yuda bo pa manda sèn Kòrsou, bo sa ku tin ora ta bon bo duna un man ayabou na Kòrsou ku un tiki euro. Ke men di bo por app e number ku mi a bisa bo ei, anto asina i bo ta manda bo sèn Kòrsou. Pero ban kuminsá, ban pa nos primer invitado, nos ta lòs un tiki asina aki for di e bida di studiante Bo aki na manda bo Hulanda. manda e link? Si, bo tin e link masha ora. Ah no, mi mir'é. Si, ami wak for de zekerheid, ami wak for de zekerheid, mi no bisa bo un kos robes pa drechi. Kon por laga no? A ta bo Ok. kuné? Ok, manda bo invi lanta inka bo invitado den pa mi manda link yori. Ok, bon. Dan tempo ta bai manda link un rato asina aki, nos ta pendiente pa nos haña neki bek. Nan un seña ku bo man ora ku bo ta kla. Banda di esei mi tin ku bisa bo tambe ku djasabra awor nos lo no ta riba mark na Hengelo. Mañan sí, mañan djaroson nos ta riba mark na Hengelo. Djasabra awor nos lo no ta ei pasobra ku djasabra awor nos ta selebrá ku Muki un aña respetá. Anto ora ei nos mester tuma un dia liber, anto asina ei bai selebrá ku Muki ku su kumpleaño. Ke mende si bo tin gana di dal un Johnny Cake un pastechi den área di Hengelo mañan ku Dios ke ainda por, si no bo tin warda un siman mas te otro siman djaroson pa asina bo por dal un algu dushi. Nan mi wak kinanan ki dia ta hasi entrevista ku studiantenan i eks studiantenan pa nan bisa mal servisio di SC ta duna. Sally kon ta? Sally nos konosé hopi historia rondó e SC. Ama skohe e aña aki ku mi ta lòs for di asuntu di SC, mi ta tenele e aña aki na. E kosnan ku nos por yuda solushoná, e kosnan ku nos por yuda na duna informashon konkreto, anto no solamente pa studiantenan di SSC, pero sino general. So, por ehèmpel, keda nos tin Quinette, Quinette bin ku SSC, el a bin den avion huntu ku mi. Ke men di e kosnan a bai otro seka dje, anto e historianan ei tambe tin. Anto mi ta komprendé ku tin kosnan pa kambia, mi ta komprendé ku tin kosnan pa drecha. Pero Ban wak nos por focus riba e e cambionan. Mi ta bisa bo te hasta cu for di programanan cu nos a haci, si mi no ta equivoca tres of ta cuatro aña pasa, a resulta te hasta caso den corte, pida nan mi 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 wordi sigui enfoca riba nan, aki riba nan, pero caso hasta caso den corte entre SSC y un hende cu tabata den e casonan ey. Tin mester mas publicidad rondó dje con nan. Awor cu nos ta ban focus riba, ey, ke a pasami aki? Sí, nos ta ban focus awor aki riba kiko ta solucion, kiko ta locualnan cu nos studiantenan mester tene cuenta cune y abo como mayor tambe, kiko ta e cosnan cu abo tin cu tene cuenta cune. Pero prome cu esey, nos tin un otro invitado awe hunto cu nos, mi ta mirando Nicky ta bringando pa e subi bek ey, mi ta laga e subi bek pa mi por introduci un otro invitado hunto cu nos awe. Pa nos kombersá riba otro kos, riba un tema mas interesante mes tambe ku ami a gusta e tema masha hopi mes. Bo ta ei bèk? Okey. Bo ta ei bèk, bo ta mi mand'el e dor ke men di ban pa nos introdusí awe Maida primeramente. Maida, kon ta? Kon ta? Tur kos ta bon? Sí, tur kos ta bon. Kon ta ku abo? Kon ta ku Niki? Kon ta ku tur Gusta hende ku bon. ta wak? Gran forma. Nos ta bai kombersá awe ku Maida riba, Niki, nan yuda mi ku e nòmber, mi ta lubidá e nòmber, riba Silence Silence Break breaks and makes. and Makes. Ok. Maida, kiko bo por konta nos di e tema aki? Bon, e tema aki, Silence Breaks and Makes, ta un tema ku Niandi a skohe despues di e suseso ku nos tur sa ku a pasa e defuntu Buchi. El a bini ku Silence Break aña pasá, anto mi a partisipá na e online event ei. Ok, kiko por konta nos di e event ei? Bon, aña pasá mi a do mei ku Silence Break, anto mi yani a bai mas diep e dia ei, mas diep den lokualnan ku el a pasa. Pues bo por bo por siña bo por saka y siña hopi cosa. Por di ciento e aña aki e ta bin cu su di dos editie, Silence Breaks and Makes, Bo Historia tin Poder. Anto bo por participa online na Kòrsou bo mester ta den sala. Dus mi ta comprende cu el a conta su historia di locualnan cu e a pasa den despues di e morto di defunto Buchi, anto Ja, esey eigenlijk el a trece dilanti anto splica ke a pasa. Juist, el a bai el a bai un tiki mas diep pasobra hopi cos a pasa den media anto Den e dia ei el a skohe kon pa bai mas diep pa bo mira zeg maar achter de schermen kiko e mes a pasa. Entonces tabata ta hopi interesante pa bo sa tambe kiko a pasa achter de schermen y no locual nos a haña den media so e dia ei. Ok. Awor, awo bo bisa kiko abo a saka afor di e evento aki ora ku ba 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 wak e evento aki? Kiko bo a saka afó komo lès? Ami a saka afó sa ki ora ta e mihó momento pa papia, anto sa ki ora ta e momento pa keda ketu. Esei tambe a motivá mi awor ke ku mi ke du mei ku e online event aki atrobe. Dor ku mi a saka aña pasá tòg wèl algu fo'i dje. Ok, ok. Pero ta bai tin mas speaker tambe bia e bia aki mi a komprondé. Ke mene no ta e so su historia pero ta bai tin mas hende ku ta bin konta nan historia. Juist. E tin sinku speaker, Vivian Lucia, Akisha Albert, Sigmara Gijsbertha, Tito Dorano ku Maudy Pinedo. Nan tambe ta bay konta nan historia, nan ta bay papia over di zelfliefde, over di liefde, over di eigenwaardig i hopi mas. Interesante, hopi interesante. Awor bo a menshoná awor pasobra e evento na Kòrsou, tòg? E evento ta na Kòrsou. Okay. Anto si bo ta biba na Hulanda, Boneiru, Aruba, bo por partisipá online na e livestream. Bo paga un ticket bai Kòrsou tambe si pa bo bai, pero si bo por hasi esei bo ta bai online numa. Sí, bo mester ta hopi lies, ta aki dos siman kaba. Dus ya, bo bai Kòrsou, pero mi ta kere gewoon ku no tin oportunidat pa bai Kòrsou i un livestream no ta ta bon na su lugá. Ok. Mi ta bai pone e link awor aki di kaminda ku nan por apliká. Splika mi un ratu di e proseso di aplikashon. Kon nan ta apliká pa bini na Djamarke pa ta riba e livestream? Via Niandi su Instagram bo por druk riba e link, bo ta meld bo mes an, bo ta haña e oportunidat pa bo kis ki dia bo ta paga. I ya, via dje link tin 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 mas kos, pero esei mi ta laga pa e hendenan mes ora nan bou nan mes a mira kiko allemaal e tin i ki e sorpresa ta i tras nan tambe. Link aki? Si. Si, ke mi aki nana bo ta sigui yena bo Bo gegevensnan, bo nomber, bo email adres ta hopi importante. Pasobra despues e ta usa bo email adres pa e manda bo e link pa bo partisipá. Pa partisipá. Ke men ora bo klik riba e link aki ora aki no nifiká ku outomátikamente bo ta den. Nan mi bisa na bon pero mi nos komprendé bon. Ora bo e link aki ta hiba bo a bo registrá, anto ora bo paga bo ta partisipá. Korekto. Kuantu e ta pa partisipá online? 60 euro. 60 euro. E enfoke lo ta riba poblacion na Hulanda so of otro islanan den Reino tambe? Sí, si bo biba na Sint Maarten tambe bo por participa online. Boneiru, Aruba, ya, mene ami na Hulanda. Anto si bo ta na Kòrsou mester den sala. I nan bo por wak un karchi na 24 24 uur uit de muur, sí. Sí. Ki dia e evento ta kuantor? Bintinuebe di yüni, sinkor pa shetor, ora di Kòrsou, anto na Hulanda online ta shetor i un te un or di mardugá. Ok, bintinuebe di yüni aki, ke Yüni. Riba un djadumingu. Djadumingu aki dos siman. Ok, no, tur hende por, tur hende por participa. Di tata pasa caba, ke mente tur regalo na ora cumpra caba di. Si. Mi ta Maida kere, mi ta na. kere ta bon pa menshoná ku e ta, e ta algu hopi inspirashonal ku hendenan ta haña, bo sa, pasobra bia bo ta kere ta bo sota den bo historia, Pero bo historia tambe tin poder i bo historia tambe ta kaminda ku bo por inspirá otronan kon abo ta biba den, kon abo solushoná. Manera Maida su su vlog o ta blog ku ta e ta hasi, tambe komo un mama di shete yu kon e ta duna edukashon na su yunan, kiko alemal e ta hasi ora ta bai fakansi keseinan. E ta hopi inspirashonal pa otro hendenan tambe mira achter de schermen kon e ta hasiel. Anto mi ta kere e programa aki tambe ta, mi ta kere un bia bo tambe tin ku bai den dje Maida, pero e programa aki tambe ta algu ku kada hende ta konta nan historia, anto nan historia por ta un inspirashon pa un otro den un situashon òf un estado igual òf algu den e direkshon ei. Anto bo ta siña for di dje. Korekto. Interesante. Mi ta spera nos hendenan registrá nan mes. Anto durante di dianan aki nos ta bai kontinuá na pone e link i tambe e flyernan nesesario di forma ku nos hendenan por join mas tantu posibel for di aki na Hulanda. Great. Bon? Danki. Mayra danki. Te despues. Danki Mayra. Danki pa boso tambe. Doei. Doei. Nee, ki hopi interesante pida aki. Ami nunca tabata sa mes ku e kasá di e defunto Buchi tabata tin un programa. Dus mi ta hopi interesá pa pa wak esaki. Sí, el ta el a duna bia pasá hopi insights di kiko allemal ku e e a pasa den ku tur e media, ku tur e e e asuntunan ku ta tin di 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 tiramentu na na entiero, ku kibramentu di kos, ku tur e kosnan ei, pero el a papia mas tantu di kon e a ervaar tur kos, kon e a eksperensiá tur kos, anto kon el a sali for di dje, kon el a thrive, kon el a sigui. Osea e kos ei ta hopi interesante pa bo tambe por haña mas idea di kon un, osea un un situashon. ku bo ta keda ketu den dje, anto despues bo ta kibra silensio pa bo splika kon tur kos a bai. E ta e ta hende ta res ami ami su problema ki cosa ki ta ku mi ta hende mester respetá otro su privasidat, otro lokual ku otro ta hasi, anto hòmbu Ya, esei ta ami. Kosnan ferfelu den bida, pero ya, nan t'ei. Mi ta kere bo konosé mi, bo sa ku ami hopi bia ora ku kos yega na parti personal di hende, te hasta mi ta bira longo for di e kombersashon di tin ora. Esei ta, esei ta ami, esei ta ami, pero Nos ta ok. kla pa para, nos ta kla pa para pafó husga, no? Anto tin Sí, ora sí, bo sí, no sí, sa sí, kiko sí. ta pasa paden. Mhm, I kuantu mhm. kos bo por kibra para ei fonan ta husga, ta papia, ta bisa kos. Sí, Si sí. ki ora bo mester sa ki ora e papia, ki ora keda ketu. Ora keda ketu, sí. Esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Ok, nos ta pasa pa nos siguiente tema di awe. Um, manera nos a bisa, nos ta ban kòmbersá ku studiante, eks studiante, nos ta ban kòmbersá ku esunnan ku ta mas hóben eksperensiá ku e bida aki na Hulanda awor aki. Um, nos tin Isabella i tambe Quinette huntu ku nos. Mi ke men Quinette no ta deskonosí, awor nos ban pa Isabella primero. Isabella, felis anochi pa bo kon ta bai. Manochi, tur kos ta bon. Tur kos ta bon, ok. Um, na mi, na mi hinka Quinette mesora den tambe. Manochi. Bonochi. Ok, permití mi hasi un pregunta promé ku nos kuminsá. Um, Teisha drumi kaba? Sí. Ah, Boca jammer. abrí ta ronka. Jammer, si no nos lo hasi programa ku mas hende. Pero ok. Sí. Un, un studiante upcoming, no? Sí, So nos upcoming, tin di sí. tur point of view. Ok. Um, Isabella, konta nos un tiki. Ken abo ta? Bo ta na Hulanda? Di unda bo ta? Kon bin bo yega Hulanda? Konta nos un tiki. Bon, dus mi nomber ta Isabella Gravenhorst. Awo aki mi tin hasi dos aña ta biba na Hulanda. Mi ta bin di Kòrsou. Um, awo mi studie ta International Events and Marketing, esei mi ta hasi na Rotterdam. Anto awo aki mi ta den mi tweede jaar, otro aña derde jaar. Anto mi ta kaba e ora ku mi mbo. Dus ami tambe tin otro eksperensia pasobra ami no a bin hasi hbo, ami ta mbo mi ta hasiendo. Dus tambe ta algu otro. Pasobra di loke ami a tende, hende ku ta hasi hbo ku mbo ta dos diferente eksperensianan ta tambe. Sí, sí. Esei ta bèrdat. Laga nos ban pa Queenie. Queenie, abo na Hulanda, konta nos. Kuantu tempu bo tin na Hulanda anto? Ki bo ta hasiendo awor aki? Komo ta Ari? Bon, ami a bin Hulanda bèk na 2017, dus awor aki mi tin ocho aña, hasiendo ocho aña na Hulanda. Anto mi trayekto ku estudio, ku bida en general ta hopi otro, hopi ups and downs. Ami a ami si a bini eigenlijk, m'a kaba mi havo aki nanan, m'a drenta hbo mesora. Durante di mi hbo mi a skohe pa mi promé yuchi, dus mi a kita for di mi hbo bai hasi mi mbo. Djis pa bisa e kos ei no ta hasi bo ménos sabí, e no ta hasi bo ménos hende, pasobra hopi studiante ta bini pa nan hbo, anto nan tin ku kaba e hbo, ni maske kuantu burn out nan haña, ni maske kiko nan ta sinti, nan ta sinti manera nan ta downgrade si nan bai mbo, anto e kos ei totalmente no ta bèrdat. Pero m'a kaba mi mbo, m'a kaba mi management assistant mi a studia p'e, anto ya. Mi no ta sigui babel, dus mi ta laga bo hasi preguntanan. Sí, el a kòrda muchu dia nan aki. Sí. Kòrda muchu dia. Isabella, kon bin basa e skoho pa bini Hulanda? Um, ami tin basta aña kaba ta bisa ku mi ta tin gana di bin Hulanda fo'i ora mi a kaba mi vierde VSBO. Mi tabata tin gana di bin, pero mi ta tin dieseis aña, dus lo mi no ta tin niun hende pa bin kuné. Dus e ora ei mi tin un ruman chikí ku tin Down syndroom. Um, e e ku mi mama ta tin ku bin Hulanda segun mi ta tres aña pasá, tres tres i tres aña i mei. Um, pasobra mi ruman chikí ta tin ku hasi un hartoperatie, dus e ora ei nan a bin, anto mi mama a gusta Hulanda. Dus einan ami a tuma e perfect opportunity, pasobra mi mama di ku despues nos ta bin bi nos ta bin Hulanda, nos ta bin biba, pasobra mi ruman chikí ta mio. Ta mio kos ku por pasa pa mi ruman muhé chikí pa bin biba Hulanda. Dus e ora ei ami a tuma mi opportunity pa mi tambe bin mesora pasobra ami tin años kaba ta bisa mi tin gana di bin, pero komo ku mi tabata muchu yòn anto mi no ta sa ke mi tin ku hasi eigenlijk, mi a bin ku mi mama e ora ei anto ya, asina ami a bin end up na Hulanda. Bo hasi bo bo hasi bo research di kiko bo kier a hasi promé ku bo a bini, dus bo a bo a prepará bo mes promé ku bo a bini Hulanda? Sí. Paso ora mi a kaba mi VSBO, mi a hasi un aña SBO, mi a hasi marketing en communicatie. Ami no a gust'é, pero mi di mi tabata ke keda den e richting di marketing tòg. Dus e ora ei mi ta tin un amiga akinan ku ta biba na Hulanda, mi a puntr'é den e skolnan den bisindario di Den Haag ku Rotterdam, kua mbo school ta esun mas mihó ban bisa pa bai. Anto mi twee opsienan a bin kai, dus den Rotterdam, Albeda College anto Zadkine. E ora ei mi a bai wak den nan opleidingannan kiko tin ku marketing òf algu den e richting ei òf international. E ora mi a bin kai na Albeda, anto mi ta tin dos eskoho, mi ta tin International Business anto International Events and Marketing. Promé mi tabata ke hasi International Business, pero mi a bai sinta wak tur kos bon, e ora tòg mi a bin end up na International Events and Marketing. Paso ya, promé ta business, despues mi tabata mane nunka mi a kitende di events en marketing huntu, dus laga mi purb'é, ta algu otro tambe, ta new opportunities. Dus e ora mi a disidí di hasi esei. Ok, great. Mi tin ku mi tin ku bisa bosnan ku Isabella ta un tremendo organisadó di evento ku el a organisá pa muchanan ku Down Syndrome na Hulanda akinan. Mi ke ku bo hasiel na Kòrsou tambe, pero na Hulanda ya pa ya pa dos aña kaba e ta hasiendo pa su skol el a hasi e promé bia i awor aki nan a bolbe hasiel e masha bon mes organisá, hopi hopi great ke men di e ta thrive sigur sigur den su skol. Nice. Kòrsou nos ta bai pronto. Great, hopi great. Quinette, kon kon a bai abo? Bo a prepará promé ku bo a bini? Ami no ta haña ku mi a prepará sufisiente, na mi bisa asina. Foral paso Ya, bo no ta wòrdu prepará, bo no ta wòrdu bisá, hey, bo tin ku kuminsá prepará pa bo bai e lugá aki. Hopi bia ta pasa ku, manera a bisa anterior, den e lastu aña e ora e ta manda bo bai hasi algu, manda bo wak ki dia bo teken ta bin, wak kiko kiko tòrnu bolbe, anto sin kòrda bo prepará riba ku e pais aki ta eksigí bo kambia evolve como persona constantemente. Dus mi no ta haña cu mi tabata suficiente prepara anto mi no ta tuma mi mes na malu paso como studiante ainda bo mester wordo siña con pa biba, con pa haci cierto cosnan, bo ta wordo prepara pa bida anto ya e parti ey lamentablemente ta wordo lubida hopi. Mi ke sa si ke bosnan tur dos Kiko ta e lokual ku ora bo yega kinana bo pensa e kos aki si mi tabata sabio promé lo mi hasié otro? Eigenlijk, pa ami, ta mi promé bia ku desde mi a bin Hulanda ta mi promé bia ku mi a bin Hulanda en general. Dus nunka mi a bin Hulanda promé. Dus pa mi tur kos tabata nobo, nobo, nobo. OV nobo, e manera kon hende ta akinan mas madurá, pasobra akinan bo ta madurá fo'i chikí ku tur e kos tur kos tabata nobo pa mi. Dus einan mi eksperensia gewoon e tabata eye opening paso ya, ami ku ta bini un pais chikí ami no sa di hopi akinan na Hulanda komo ku nunka mi a bini tampoko ni pasa zomer, bo sa haña un glimpse di kon Hulanda ta, nada. Dus pa mi e tabata hopi eye opening di tur kos ku mi ta tin ku kambia ora mi a drenta skol tambe henteramente un otro setting, hende, dus tur e koni e tabata no dirèkt loke mi loke mi no a verwagt, pero mi no a verwagt e tabata asina otro di loke ami a wak kon Hulanda ta online. Dus tur kos mi mes ta tin ku bin siña hasi tur mi kon na mi mes. Ami ta ami ta sey mi sluit aan riba loke Isabella ta bisa si ku no tin per se un kos ku bo ta bisa wan bo si mi ta sa esey lo mi hasi esey otro anto ya, tur kos, tur otro kos lo tabata gewoon ok. Ta ègt henter un pakete ku bo mester haña eigenlijk, bo mester breng mee na Hulanda, pasobra tin hopi kos, tin asina tantu kos ku ta otro, no ta nada kompará ku Kòrsou, anto maske ku bo sa bo por ta un studiante na Kòrsou, bo tin tanchi tio, amigu, amiganan riba Hulanda ku a bini kaba. Ni maske kuantu bo tende di nan, bo mes eksperensia lo ta otro, anto lo bai tin bo mes struggle-nan, pero lo bai tin kosnan ku ta kana mas mihó tambe, paso even e Hulanda di un aña pasá no ta e Hulanda di awor aki. Bo ta tende hopi bia, kuantu bia mi no ta tende manera Den mei, mei mei di aña, ey, bosan a tende kiko ta pasa otro aña un di januari, per een januari nan ta kambia tal i tal ku tal i tal ku tal i tal. Tur hende mester bai adaptá nan mes, henter un pais grandi tin ku adaptá nan mes na e kambio ku ta bai bini ey. Anto e koe no ta algu ku bo ta mak mei na Kòrsou asina tantu ku bo por bisa, ah no, m'a kustumbrá ku e kambio. Dus Mi ta haña falta henter eigenlijk un un pakete kompleto, un lifestyle kompleto ku bo ta bai kambia pa bo por ta komfortabel na Hulanda. Sí. Ok. Esei tambe ta e motibu ku nos a skohe pa kue studiantenan òf hende ku a bini korto tempu Hulanda, pasobra ku tempu ku ami a bin Hulanda por ehèmpel ta Total, total, total un otro un kos. Ora m'a bini bek despues di ocho aña atrobe, tabata total, total, total un otro kos ku mi no por ni kompará ocho aña pasá òf binti aña pasá òf trinta aña pasá ku lokual ku bosnan ta mak mee awor aki nan ora bo yega Hulanda. Kiko e diferensha di e skolnan na Kòrsou i Hulanda ta pa boso? Pa ami, e manera di duna les. Na Kòrsou nos ta kustumá, nos tin e buki ku e skreft. Akinan, ami ami a kustumá asina hopi na tin mi buki anto mi skreft mi dilanti ta hasi aantekeningen. Ora mi akinan, tras di laptop ke. Fo'i di fo'i di e skol a kuminsá tras di laptop, tras di laptop, tur kos bo ta hasi den laptop. Letterlijk tur, tur, tur kos. Ora bo tin Bril. kos, tur kos atras di e laptop. Dus e kos a kansa mi un tiki paso op gegeven moment mi a kuminsá sinti falta di hey, un buki mi dilanti òf un schrift. Awor aki tur kos ta word documenten. Digital. Awor ami personalmente ami ta kansa di wak nan. Paso tur kos, mi tin ku kòrda tur kos atras di mi laptop, ami no por. Esei ta personalmente ami no por. Ami ke tin mi buki, mi ke mi ke tin mi schriftnan pa tur mi vaknan asina ami a kustumá. Dus ora mi bin, manera awor aki mi a kustumá kuné asina aki, pero ora mi bin ègt tur kos tras dje laptop el a kansa mi. Mi tambe a mak esei mei, si. Mi tambe a mak mei ku opeens mi mester ta IT girly, anto I was not an IT girly at all. Asta mi huiswerknan mester a wòrdu traha ingeleverd riba Digital. Kualke website di skol Sí. of via di kualke Teams of whatever ku mi ta kombersá ku mi jefrou ku mi menernan via di Teams, e kos ei ta manera e no ta klòp ku lokual ku mi a lanta den ban bisa e manera ku mi a siña. Dus manera mi a bisa e ta bai kambia bo kompletamente komo persona, e kosnan ei ta trese ku bo ta bai pensa otro tambe. Bo ta bai pensa mas mas madurá òf mesun madurá ku e pais ta laga bo sinti i ta. Anto pa mi tambe mi ta sluit mi mes tar op ful i mi tambe tabata mes mi schrift. Ta tin bia mi ta hasi mi berekening riba mi schrift anto yena e e antwoord numa numa riba laptop pasobra mester pero si I feel that. Ok, kiko riba e riba e tema spesífiko aki di kon bosan a eksperensiá e kambio di Kòrsou ku akinan, riba e tema spesífiko aki, kiko lo bo konsehá studiantenan, hendenan ku ta bini, muchanan ku ta bini òf e hóbennan ku ta bini Hulanda awor aki, òf ku ta bini por esei aki dos aña? Kiko ta algu ku bo por konsehá nan? Mi ta kere Pensando iets verder, mi ta kere hopi hoben ku ta bini awor aki ta hopi mas tantu den e mundu digital kaba ku nos tabata por ta, mi tin miedu di bisa e e getal, un ocho, nuebe, dies aña paso no. Pero mi ta kere awor aki ku ChatGPT, ku telefon, tablet, whatever you have, bo ta kustumbrá mas tantu di wak den screen paso Ami tabata kore pia abou pafó ainda. Anto por ta tin mas mucha ta hasiendo esei na Kòrsou. Mi tin hopi rato sin bai Kòrsou, mi no sa. Pero si nan ta bai eksperensiá e kambio di schrift anto ku digital, asta un bòrchi di skol digital. Ya, bon pregunta eigenlijk. Pasobra ta komo ta bai prepará pa esei? Bo tin ku gewoon sa, ta konsiente anto. Verwacht e kambio, prepará p'e kambio na bo mes manera. No tin un manera ku mi por bisa bo hasi tal i tal kos, anto bo sa bo bo lo ta oké p'e. Ta bai ta un kustumber pa kada ken individually. Abo ta un tiki mas largo, abo abo tin dos aña kinanan, kiko lo bo konsehá? Pasobra abo si a mak mei e kambio di dos aña. Kiko lo bo konsehá un hende na Kòrsou òf na Antias, ku no ta E eksistí mas, pero. digitalisering di tur kos. Letterlijk tur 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 kos. Ban bisa di bo koe skolnan te bo DigiD. Ami no ta sa ki un DigiD ta ora mi a bin biba. Henter tur ID tur kos riba DigiD. Ami no ta sa nada chikoni, pero pa e pida di skol ku bo tin ku siña, ami ta tin ku siña kon ta traha ku Excel, Word, ya, nos ta usa Word na skol pa traha un verslag, bo ta print un verslag bo ta duna bo docent. Akinan den tur e diferente kosnan ku tin den Word, bo tin ku bai ègt verdiep bo mes, anto podcast ku nos tin ku traha pa skol, tur e kos kon bo tin ku edit kos, vlogs, tur kos di skol, anto e digitalisering di tur kos, ku mi ta por a siña mas trempan, lo mas hasié. Anto no usa Word na Kòrsou djis pa traha e un verslag ei prente anto bai duna bo docent. Pasobra pa bo bin akinan ke koe, bo tin hopi mas di siña. Ke men di prepará bosan pa bosnan Microsoft Office. Bon prepará, sa kon ta traha ku kada un dje programanan ei pa bo por drenta kinan sigui fásil. Kuminsá papia ku bo amigunan den Teams tambe, ke men kuminsá prepará. Sí, pasobra komportá En bes di ku sinta na bai palu, Hulanda. kuminsá prepará. Komportá ku na Hulanda bo ta haña lèsnan kompleto, bo ta haña un vak kompleto di Word, Excel, PowerPoint, kon pa traha ku tur e diferente funshonnan den dje. Anto na momento ku nos bini akinan for di nos pais den e mesun middelbare school, den e mesun schooling system ban bisa ku einan si e no ta wòrdu duna. Einan ainda nos tin ku print un papel Den e mundu kompleto ku ta avansando no ta Hulanda so ta hasi e koki. Bo wak e otro paisnan ku ta avansando mas mas i mas vlot na mo di bisa, tur ta bezig ta implementa esei paso nan ta konsiente ku e mundu ta birando mas i mas robotic, mas i mas technisch, dus mester ga mee. Enton esei mi ta haña ku no, bo no por skap'é, ni maske kuantu bo purba. Enton si bo purba skap'é, bo ta keda tras. Nan ta kore bai laga bo, bo ta keda tras. Dus maybe it's not only up pa e muchanan prepara nan mes, pero tambe pa e skolnan yega na un kaminda ku nan tambe ta yuda, gewoon duna un push bo sa, anto pa nos por sigui riba e pia. Sí. Pasobra no muchanan ku ta bai Hulanda so, muchanan ku ta bai Merka tambe tin ta haña nan ke mesun mesun situashon mi ta kere ku tur kaminda wòrdu digitalisá ta Kòrsou ta warda un rato ainda laga nos bisa asina. Ta yega di gobièrnu nobo asin, ta pasenshi. Nos por manda un mensahe pa nan. Sí, nan mi nan email. Sí. Nos por hasi reunion den Teams ku nan. Juist. Um, ma, ma skucha boso un ratu. Quinette, aba ervaar COVID na Hulanda. Kiko tabata e kambio pa ku estudio periodo di COVID i despues di COVID? Damn. Um, E promé ku Covid tabata ainda, maske kon otro e tabata, tabata ainda un sistema di skol normal, ban bisa. Anto mi ta kere despues di Covid, durante di Covid, tabata ègt un shòk pa tur studiante mi ta kere te caminda cu den mi, mi tabata den mi eerste jaar di hbo, normaal gesproken si bo fail bo eerste jaar, bo no por sigui cu bo estudio, si bo no slaag of si bo no haal bo propedeuse of wat dan ook. Anto ami tabata enanan caminda cu nan a bisa henter un klas cu bosan tin cu haci e eerste jaar aki di nobo paso imposibel tur mucha ta fail un klas of mayoria mucha mayor di e e klas ta no ta no ta haal e eerste jaar. Nan mes a ripara ku hey e kos aki a trese un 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 shift, un kambio ku nan no por a kontrola, bo no por laga henter un klas druip nan prome jaar. Dus esei ami a mak mei ku tabata hopi apart ku mi a haña un chèns di hasi mi eerste jaar opnieuw. Lokual ku normal gesproken no lo ta asina. Despues di Covid, ya tiki tiki e kos ta bin normalisá, pero e no ta keda mesun kos. Mi ta ripará a keda ku e posibilidat di thuisstudie ratu ratu pa tin mucha sintá den klas anto tòg tin muchanan ku ta wak mei via di kamera òf via di Teams òf luister mei. Dus ya e ta e ta hopi straño esei so mi por splik'é komo hopi straño e koe tabata pa pa por a make mi awor ku mi ta sinta pensa bèk riba dje. E ta kita kontakto, bo no ta bai tin ègt amigu ku amiga mas ku bo ta bisa ey na mi drenta bin sinta banda di bo den klas, paso mayoria bia bo ta den un un group chat online anto tur hende tin nan camera paga. Anto juffrouw ta puntra binti bia si tur hende ke sende nan camera anto mitad di klas no ta sende nan camera paso ya juffrouw no tin e poder ei mas. Bo por kita mi telefon fo'i mi awaki no modi bisa bo mester mi i mi telefon pa bo por duna mi les. Anto maske ta pa mi mes bon e ta e tabata un Wow, e ta echt un djogo djogo. E tabata di tur di tur tipo di kos bo tabata mak mei den Covid anto despues di Covid tambe. El a bin normalisa un tiki si, pero mi ta ripara tog ku it will never be the same. E kos a drenta den nos sistema kaba anto nan ta lagande asina gewoon manera e ta. Jammer si, paso lo mi ta ke un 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 sistema di skol un tiki mas normal ke muchanan ta verplicht di bini skol. Pero te ku a kaminda ami sa aña pasá ku mi a kaba mi skol, bo no tabata ègt verplicht di bini skol mas. Dus bo por a vòlg bo lèsnan na otro maneranan. Dus e parti humano hopi hopi bia hendenan ta hala for di otro. Dus bo no ta hasi e kontakto humano mas. Juist. Anto dat is wel jammer. Ni ku bo dosentenan ni ku e e personanan den bo klas. Ok. Isabella, abo Covid na Kòrsou e ora ei, kon bo a eksperensiá primero Covid despues di Covid? A tin kambio den enseñansa na Kòrsou? Esei tabata e basta aña pasá. Mi tabata den mi tweede jaar vsbo ora Covid a kuminsá, dus ta basta un par di aña pasá. Pa mi e tabata e tabata un tiki rar despues ora nos a kuminsá òf ora covid a dal aden tambe ta promé bia ku ami ta eksperensiá e online lèsnan anto manera ku nan ta bisa niun hende no ta sende kamera bo ta haña half di e klas drumí gewoon pasobra Guilty mi tambe a drumi despues di varios lès. Pakiko mi ta lanta Mi ta trempan un skol ku mi no ta ni bai, ta kon mi telefòn mi ta subi. Ami no hasié, pero hopi hende den mi klas a hasié. E ku no ta nabo un gana di siña mas tampoko. Ami tambe, di mi tweede jaar, mi a bai over randje kantje door di e covid. Anto despues ora mi a kuminsá skol bèk, tabata un tiki straño ainda pasobra bo ta tin tur e maatregelsnan ku ya bo tin ku tene bo distansia, atrobe na skol bo tin ku kanda ki mondkapnan ku tur e kos ei. Dus e no tabata mesora amo ku skol bèk ata mi ami ku tur mi hendenan bèk no pasobra bo tin ku mantene distansia, bo tin ku hasi tur e kos ei, dus e no tabata leuk pa bai skol bèk tòg. E tabata gewoon oké, awor aki nos tin ku adaptá na e bida aki for as long ku e lo ta tin ku sigui. Ja, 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 mi a komprendé. Awor, mi ke sa di bosan e parti di eskoho pa un estudio aki na Hulanda. Si bo tin un konsehá un studiante kon pa hasi eskoho pa bin hasi un estudio na Hulanda, kon boso lo konsehá? Ami lo kuminsá wak Dus, ban bisa ku m'a kaba havo òf m'a kaba vsbo, depende den ki richting b'a kaba. Ku bo gusta e richting ainda, pasobra akinan loke m'a ripará bo por kambia richting super fásil. Akinan nan no ta wanta bo nun richting. Dus depende den ki richting b'a kaba, ku ta mbo òf ta hbo bo tin sigui wak awor aki. Bo tin hopi pa buska pasobra akinan tin asina tantu opleiding. Ami mes ta tin ku scroll dor di un ochenta i piko opleiding pa mi bin haña opleiding ku mi ta hasiendo awaki. Pasobra ègt tin asina tantu opleiding. Mi ta tin ku buska pa mi prima tambe opleiding na hbo. Asina tantu kos ku bo no ni sa unda bo kuminsá. Dus ta ègt algu ku bo tin ku sinta tuma bo tempu, bo research, bo ta buta bo ta traha bo lista di bo top ten, despues bo ta bah'é asina. Te ora bo bai kis un pasobra asina ami mes a hacié. Ok, Queenie, ke abo lo konsehá? Kon lo bo konsehá nan hacié? Ami tin dos kos ku mi ke bisa. E promé ta e kambio mester kuminsá first na realisá ku e gedoe di, ah no, ami ta bai AGO, ami ta bai VSBO, ami ta bai HAVO, ami ta bai MBO, ami ta bai HBO, stop it. Bo por haña den tur, den HBO, MBO, segun mi ta dos na tin awor aki di despues di bo hogere Middelbare school, school. sí, despues di bo middelbare school, bo tin asina tantu keuze den asina tantu kos ku bo ke hasi, ku e no ta ni matter ta kua di e e e gradennan bo bai den dje. E di Anto tur dos. tin tur nivel tambe. Ke men ki banda Tur ku bo ke tin. bai tin tur nivel. Bo por kuminsá na unu, dos, tres, kuater, bo por kuminsá na tres, na kuater, tur. Tur bo Awor por. aki tin e kos se yama doorgroeimogelijkheden. Tin e kos ei den tur trabou, na tur skol, na tur den tur situatie na Hulanda bo por sigui krese. Bo no ta kis algu anto keda stanká einanan. Anto e second thing ta un kos ku un persona a siña mi semper di mi bida, e kos aki yama un beroepskeuzetest. Bo ta subi riba internet, bo ta skibi beroepskeuzetest of opleidingskeuze hulp, whatever ku sali for di bo sistema, bo ta subi un di e website nan, yena bo kiko ta un interview, un quiz, un vragenlijst, anto na final di esei e ta bai bisa bo, ban bisa riba e antwoordnan ku bo a duna, ki tipo di beroep of beroepszone ta pas ku abo. Dus si bo ta un hende tòg ku dor di bo antwoordnan balin un tiki mas den e parti di kreatividat of balin un tiki mas den e parti di marketing of abo gusta bo gusta macht of whatever, e ta duna bo gewoon henter un overview ban bisa di bo karakter basá riba bo antwoordnan. Anto ku e informashon ku bo haña ei di bo mes, pasobra hopi bia nos no ta para ketu na kiko ami mes ke, kiko ami ta sinti mi bon erbij. Dus na momento ku bo lesa algu di bo mes asina anto bo bin ripará, Ey, e koki ta zona manera ami bèrdat, lo mi ke hasi esaki bèrdat. Bo ta haña un tiki mas push tambe pa bo por buska spesífikamente riba lokual ku abo ke. Paso manera Isabella a scroll, mi tambe a yegi scroll maske mi tabata sa di e beroepskeuze quiz nan, tòg mi tabata Bo sa, bo ta bo ta get un tiki lost den tantu opshon ku por tin. Anto e kos ei ta pone hopi bia ku un hende ta kuminsá ku algu, e ta stòp, e ta bai hasi algu otro, e ta stòp esei, e ta bai hasi algu otro. Anto asina e ta keda kambia te na momentu ku, ban bisa, e bira grandi, anto e ta manda, ai no, alegu mai akò aki nan mi bai traha numa, paso e no a bira nada. Dus purba di ta mas spesífiko posibel, anto mas spesífiko bo por ta, mas mas mihó eigenlijk. E test den pantaya ki basi hopi di dje. Kiko? No yu, laga mi trouw. Na mi Pero el pone. ayuda, sí, ta kosnan manera un huiswerk, kosnan ku bo no ke hasi eigenlijk, pero bo ta bin realisá te den laat sí kon importante e ta. Anto kuantu el a yuda bo tòg tòg. Sí, sí. Nos ta bai den ultimo dies minuten di programa. Bosnan, eigenlijk e pregunta no ta pas pero e tema di e programa aki, pero mi ta sier'e tòg. Bosnan ta kere ku aki dies aña skola ta meskos ke ta awor aki? Bosnan ta kere ku, no? Ki bosnan ta kere, kon bosnan ta kere skol lo ta awor ei? Mi no tin contesta riba con ami of con e lo tin of nada, pero ya, di tanto cos cu ta cambia pa aña kinan na Hulanda, nunca bo no sa kico ta bay pasa. Esei mi a ripara di Papiando papia di dies aña, nos papia di sinku. Nan papia di sinku bera, paso. Ami no lo sa Dies ta ami muchu leu. paso aki semper tur siman tin algo nobo, tin algo otro, nunca bo no sa kico bo tin cu verwacht. Einan si ami no no lo tin un idea di con lo mi kere ke ta. Ami sa di si mi pensa bek cu ami tabata un di e personanan cu Den mi basisschool, basisschool, den mi middelbare school kuminsamentu mi no tabata sa kon pa skibi un verslag. Mi ta tende tin ku skibi verslag, anto ata mi awor ta buska ta kiko tin ku bai den e verslag, paso mi no tin un idea ki dònder mi ta bai skibi di dje. Dies pagina largu no bo di bisa, un un periodo kaminda mi ta tende hendenan ta paga otro pa traha verslag ku kosnan pa nan, anto pa mi mira awor aki tin jaar later ku un hende ta subi ChatGPT papia kuné kue e koi kambie slag riba dje. Kiko? Are you kidding me? Dus mi no Awor por de magina ChatGPT mi. ta slag bo. Juist. Anto mi no por magina mi e ora ei kiko tur lo bai tin dies aña despues paso niun hende no tin ku pensa mas. Tiki tiki bo ta ripara ku hende no tin ku pensa mas. Anto hopi kos ta bai automatis. Dus kon lo bo por bisa bijvoorbeeld un hende no google antwoord riba algu mas? No, bo no tin mag di Google, bo no tin mag di wak riba internet. Si bo kopia kiko ta fraude, mi sa ta kon nan ta yama e koi, despensa Plagiado. ta fraude. Sí, exactamente. Dus, die dingen worden steeds minder, anto e ora mi no ta kere ku lo bai tin control mas pa bo midi na moda di bisa kon sabí un hende ta òf kuantu e por òf midi su kapasidat. Nan mi bis'é asina, e ta sona mas mihó. No ta bai tin un manera pa bo hasi esei mas. Anto por ta e ta un un kos bon paso tur hende lo por bai haña un oportunidat den tur área posibel sin tin ku wòrdu ku ah no mi a haña un vijf p'esei anto paso mi a haña un vijf p'esei ta nifiká ku mi no por hasi e trabou. Tin hende ku no ta slag e teorí pero tòg por hasi e praktijk. Dus ya, ban wak. Mi ta spera ki dies aña nos por hasi e programa aki atrobe. Un recap. Mi ta spera mi ta kòrda mi tempunan di skol ainda e tempu ei. Of, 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 of bosan dos ta sintá ariba, no? Tambe por. Juist. Oh, Awor, wow. awor, um, ba menshoná over di ChatGPT ku slag. Abo no hasi kos, toch? No. Ainda no. Jammer genoeg. Oh my God. Wanda ta tin e chance Sorry. ainda. Sorry, pero si mi lo ta tin e chance ei, lo mi a slag beste van de klas. Paso lo mi a choose e koi trose mane gamus. E, e señor. Dus esei sí, mi ta bisa jammer. Aunke no ta algu bon, ma slag riba mi forsa, daar ben ik ook blij mee. Pero, En trots no, op. mi no a yega, ja, en trots op, zeker. Mi no a yega einan ainda, pero mi sa di hendenan sí, no ta menshoná nòmber, ku ta, ja, hasi uso di e oportunidatnan ku nan tin. Pasobra pakiko laga un kos asina Sí, sí. skondí òf gewoon lag'é para tambe. Awor si mi comprende Mi ku di skolnan ku ta opinion. bisa bo pa bo usa ChatGPT. Mi skol Nan ta mes. bisa bo pa bo us'é. Satinak. Di un banda mi ta komprondé e ta malu, paso e ora bo achterstand di pensa òf bai traha un verslag bo mes, ta e bai atras. Paso awor aki mi tin e ChatGPT ku ta traha e pa mi. Pa un studiante ban bisa e ta amazing. Tur kos bo ta puntra ChatGPT. Pero di ègt un banda di kon bon e ta, e ta hopi malu, pasobra awor aki tur kos di skol anke si lamin ke den ChatGPT pa wak mi tin ku hasi. Dus einan te pida malu di e ChatGPT pasobra mi mes ta pasa den dje tin bia. Mi ta kere Bo ta tambe bira ta flou pa pensa, no? depende, Sí. sí, depende kon bo us'e, paso bo por us'e bijvoorbeeld pa hasi un pregunta di kiko tal i tal palabra ta nifiká, lokual ku bo no por bira puntra bo jefrou ocho or di anochi, e jefrou ki e palabra aki ta nifiká, bo por puntra ChatGPT, pero si bo ta bai us'e pa floera, pa Hopi hende ta hasi kos ei. Juist, pa floera e ora ei. Cambia, ni cambia e tekst nada, gewoon copy paste. Esei ta floera to the max, anto esei tampoco ta ser. Floera to the max no ta bon. Sikiera cambia dos palabra, sikiera e intro, nos por papia. Pero ya, e kosnan ei tambe ta trikinan ku bo ta siña dor ku Abo a pasa un periodo kaminda bo ta tin ku buska e sinku seis websitenan riba bo mes. Bo tambe mester a kambia e palabranan paso e no tin magita meskos ku e website. Anto ku yen regels. Dus danki Dios ku nos a siña esei promé ku nos por tin e trikinan awor aki. Paso tin bia òf tin bia mi a yega di tende di momentunan ku Lazy to the Max a presentá den e verslag, anto nan ta puntra kon por ta ku e juffrouw sa ku m'a kopier e koi plak den ChatGPT. Pero bo no a lesa bo verslag, bo no a kita e strepi extra nai, bo no a kita e apostrof ku e konan ku eigenlijk bo no sa skibi, bo no a kita e palabra grandinan, dus. Asina bo ta haña sa mesora ke ta ChatGPT. Juist, Ta abo pero. mes a hasié. Anto e nan no a wòrdu siña esei promé ku nan a bai bai hasi e fayonan ei. Dus ya, it's a Mi learning abo ke curve siña pa nan basic un tiki tambe. mas djaka uri. Na modo di bisa, un tiki mas sabí. Bo sa ku bo ta Tiki mas drechele sabí. toh? Pero mi ta kere tin hopi kos ku bo mes por keda tene den man. Por ehèmpel si bo ta ami ta por ehèmpel ami ta skibi karta, mi mes ta skibi e karta anto mi ta hinka den ChatGPT lag'é bis'é, mi ta bis'é skibiel un tiki mas personal òf skibiel un tiki mas ku sintimentu òf algu asina. Pero mi ta skibi e karta mi mes si ainda. Pa e simpel echo, no no pasobra ku mi no ta hende fásil, pero pa e simpel echo ku mi ke keda tene si, pa si mi no tin ChatGPT mi por skibiel ainda. Sí. Awor, loke ta hopi importante pa tambe duna esaki komo tip, ora bo ta usa ChatGPT, bo por pidié skibi pa bo tambe na diferente e nivelnan ke mende A1, A2, B1, B2, ke mende te así bo bis'é ku mi ke verslag. Si nan tin yu ta bai skol, bisa bo yu, e tin ku bisa ChatGPT ku Depende kon sabí e jefrouw ta, e docente ta. Si e docente bo sa ke ta un tiki djaluna, e ta bin un tiki kansá, bo ta bai nivel un tiki bo por mas fácil ora ei. Pero si tu hende hopi stabil, bo ta lanta nivel un tiki ora ei. Bo sa pe sinti e saus den dje. Pero aparte di ChatGPT, Martin Isabel ta splika over di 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 kosnan ku nan tin ku traha. Awendia tin, por ehèmpel, ChatGPT tin, mi ta abriu mi computer kinan, Sora. Sora ta un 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 creator di imágen. O si kumi ta e vershon pagá so bo ta ñe kuné, mi no sa sigur, pero Sora ta un creator di imágen, ke mende kua imágen ku bo ke krea, bo ta djis bisa Sora ku mi ke krea e imágen aki òf bo ta kohe un screenshot mand'é p'e, bis'é kambia e kosnan aki pa mi, bo ta haña asina i traha. Ke men tin masha hopi opshon mas ku bo ta haña via di AI, tur tipo di creator, pero Nos tin ku, segun ami, den nos den nos komo yu Kòrsou nos mester bai aseptá esaki ainda. Nos mester bai aseptá ku esaki ta desaroyo, enton mi ta kere bosnan generashon lo tin ku bin siña nos generashonnan ku ta esaki asina ki bida a bira. So bibia por ta nos ke bringa e kos tenele afó, pero realmente bo no por bringa e tene afó pasobra ku einan mundu a kana yega anto e ta sigui desaroyá. So awo Pa nos finalisá, mi ke bai un kos por ta lòs for di estudio tur kos ku bo sta, no? Bo san sa wak notisia, bo san sa sigui ki ta pasa rondó di bo den bida diario? No. No tur bia. No, no gaña Isabella, bisa gewoon no. No. Ka chestnut lai. No tur bia, ami no, ami no ta wak notisia, ni na Kòrsou ami no ta wak notisia. No. Mi ta haña hopi bia si riba, ban bisa, ora mi scroll riba TikTok, hopi bia mi ta mira tur e NOS stories nan ta pasa. Anto riba Instagram tambe mi ta mira sponsored ads nan, einan ami ta haña sa loke ta pasa ku mi mama no ta manda mi, ta si ku mi mama ku mi tata no ta manda mi, ta asina ami ta haña sa kiko a pasa ban di mi. No, pero e ta, e ta, e ta un, un fuente pa bo haña informashon awor aki. Ta seit un feite ta. Mi ku e kompadre chikeke riba nan, riba TikTok, e ta bin abou, e ta sinta konta mi kompletamente ke a pasa di guera ku ken, Putin, ku tur eseinan. Pero Por ehempel, e welga di, so bo tin ku bai skol, bo ta sa adelantá ku tin welga di trein? Sí. Kon bo a siña esei ora ei? Esei um, mi skol mes a anunsi'é, tambe mi a riba TikTok, anto Ok. sí, e dos nee, asina Kon mas. importante ta komo un studiante pa bo sa un tiki loke ta pasa rondó di bo riba Hulanda? Mm, ami, ami ta echt tur cosa, ami ta wak riba TikTok. Mi ta haña hopi NOS stories, semper mi ta haña nan riba TikTok. Dus asina ami ta, Bon. ami ta wòrdu upgedate di tur kos ku ta pasa rondó di mi Mhm. dor di TikTok. Pasobra si no ami no lo tin un idea. Ok. Ami tambe si, eh, no TikTok so, pero pa ami si of Promé anto, si mi kome tegen, mi kome tegen. Mi no tabata buska pa sa, òf foral notisia mi no tabata wak paso un voorbeeld riba e A asuntu dari di dje den guera. kas. Sí, un voorbeeld riba e asuntu di guera tambe. E notisia ta splika bo e parti aki di e kos aki, anto e kos aki sí mi ta haña riba TikTok. Dus mi ta preferá di Mira e koe riba TikTok, drenta e hashtag wak 50 video pa mi sa di real kiko ta pasando ku mi sinta wak un notisia ku ta gewoon splika mi den un stem nechi tal i tal i tal i tal i tal i tal tal i tal i tal te mañan. Kiko m'a keda kuné? Miedu. Kiko m'a keda kuné? Pregunta. Juist, mi ta keda ku dikon, pero dikon e koe a pasa, pero kon bin, anto kiko nan a hasi? Dus Je krijgt geen antwoorden, bo ta keda haña situashon riba situashon ku ta laga bo sinti sierto kosnan, pero bo no ta haña kontesta riba bo preguntanan. Anto, ya, por ta hopi hende no mester di esei, pero ami si ta un persona ku mi gusta sa dikon, eigenlijk. Anto ta p'esei mi no gusta, si, mi no gusta. Anto kiko bo ta bisa mi fo'i chikí? Bai Google. Ta p'esei mi ta bon den ChatGPT asina. Nee, pero ya, daarom mi no ta wak e televishon, mi ta kere televishon tambe a, ya, quote unquote bai fo'i moda, ku no ta pa bo cast bo Netflix of cast bo YouTube riba dje. Mi no ta mira niuende mas di mi edat vooral ta wak zenders, subi wak gewoon un peli, ah, kua pelikula ta hungando awaki? Of, ey, kua kinderuurtje tin? Mi mes no ta hacié pa mi yunan, nan ta wak Netflix, Videoland, Prime, whatever ku tin ku no ta e televishon. Dus, mi ta kere esei ta ègt wèl algu pa bosnan ariba na aya. Pero asina bo por mira si e diferensia di kon nos ta keep up anto kon bosnan ta keep up ainda of sigur Javier Grazie. Anto anto bo ta bosan ta konsehá un studiante ku ta bin Hulanda pa ei volg e e storiesnan ei pa nan sa ki ta pasa rondó di nan? Ja, sowieso. Mi ta eigenlijk lokual ku nos a kabi bisa ei no ta e best advice, pero ya asina e ta eigenlijk dus buska pa bo sa mas kos di Hulanda, no keda pegá den Kòrsou, no keda pegá riba e ya maske bo no por yuda riba e TikTok di Kòrsou. Anto manera mas m'a menshoná den kuminsamentu tambe, prepará pa kambio. Dus bo mester ta konsiente ku mi ta bai kambia, anto mi mester sa algun kos mas. E DGD. Fuera bo kuminsá buska DGD, fuera bo kuminsá buska kosnan di gemeente, kosnan di belastingdienst. Paso awor aki un hende ku no sa kiko ta belastingdienst, ku nunka yega i papia, tende, haña un karta di belastingdienst, ta bin Hulanda, anto Belasting, belasting! No. Dus buska pa bo sa, buska pa bo sa si. Anto esei si Hulanda ta hasi bo hopi kurioso pa bo sa mas kosnan vooral ora bo tende via via bo ta bo ta kuminsá kuestioná manera kon e persona ei si por sa e kos aki anto ami no ta op de hoogte di bijvoorbeeld e welga di trein. Mi tin sigur ku tin studiantenan genoeg ku a yega ki dia ta tin welga? Ayi awe. Awe. Awe tambe. Viernes. Studiantenan genoeg ku a yega awe, anto para dilanti e treinstashon i mira ku tur trein a kanselá sin ku nan sa dikon. Dus ta kosnan importante si ku bo mester keda op de hoogte di dje, si bo no tin un outo, si bo tin un outo bon pa bo, pero ya, ta eigenlijk bo mes responsabilidat si pa bo por buska i sa Tur e kosnan. Tur kos. Ok, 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 ok. Neki, sigur mi no saña basta kos awe. Sí, sí, sigur, sigur. Anke ku nan ta kere ku ami ta sinta wak televishon, ami no tin tempu ku Javier tin pa sinta wak niun zender. Mi no Niun sinta sende mi notisia. televishon. Ami, loke mi ta hasi presis manera ku Inea ta bisa ei, Ora mi ke wak un sine, televishon ta sende, a Mari ta balia riba su YouTube, ke men di te koe mi televishon ta Baila sende. riba su TikTok. Sí, sí, precies. Dus e ta e ta hopi importante pa nos tene hopi na kuenta kon akinanan kasi tur kos ta digital i ku nos ta actually kasi no, tur kos ta digital i ku nos tin ku Bin ku e pensamentu ei kaba. Bo no ta kasi nun banko bo no por drenta mas fásilmente. Bo tin ku hasi tur kos digital. Dus sa e tipo di kosnan ei delantá. Anto manera mi a komprondé ku por a buska BSNV promé ku bo bini. Ora bo yega un kos bo tin ku kòrda hopi importante, manera manera bo schrijf in e zorgverzekering su su pago mester wordo hasi. Dus cuminsa cu corda cu ora bo yega akinan bo no por bini bashi tampoco, bo tin cu bini cu algo, bo tin cu bini cu un pida fondo pa ora bo yega tin cierto cosa cu bo tin cu cuminsa paga mesora. Cu bo ta bay move cu OV, bo mester paga e prome tempo di bo OV, nos bisa te ora bo haya esun di scol, depende ki tempo bo bini. Dus hopi hopi importante ta Promé ku bo bini Hulanda, Bini ku algu di fondo. Bosan tur dos a bini ku mayor. Ke men di pa bosan a tabata fásil. Bosan por a lèn aki, lèn ayá, bo no tin e preokupashon ei. Pero si bo ta bini sin mayor, bo mester ta absolutamente prepará pa bin ku sèn pa e sigur e promé tempu. Anto Anto mi ta kere prepará ku bo bosan mes. no ta tin e eksperensia ei, pero bosan ta tin ku hasiel así. Sí, sowieso. Bo Of mester prepará bo mes. Vooral pa bo No, sí. a sali fo'i kas, bo mester prepará bo mes. Pasobra maske m'a bini ku mayor, e bida ku mayor ta un kos, pero na momento ku bo ta biba sin e mayor ta bira compleet iets anders. Sí bo ta haña e privaci of privacidad, e vrijheid, pero ku e vrijheid ei ta bini tambe ku bo no por lanta riba un Verantwoordelijkheid. djasabra tende, Ey Queenie, bo a kòrda paga bo zorgverzekering? No, ta karta bo ta haña ku ey bo zorgverzekering a bin un boet riba dje di sesenta euro paso bo no a paga luna pasá òf paso bo a schrijf in tres luna pasá pero ta awor aki numa bo a paga. Ke men tur e tres lunanan ei bo tin ku bai pag'é. Ata bo wou ta nervia paso kon nan ke men ku kiko kiko torno pero ta reglanan ku bo sa bo mester sa anto bo mester ta prepara riba dje dus atrobe no no ku no hasié pero evita di buska mas informashon posibel serka ya personanan ser kerinan anto kuminsá hasi bo onderzoek pa bo mes paso ser kerinan tambe tin kosnan ku nan por lubidá òf tin kosnan ku por ta nan no ta hasi korekto òf ku nan ta bisa bo ay no yu pero e koi un ta un ta mèder e koi un ta nada e koi ta masha fásil mes e koi ta bai kaminda den práktika tòg ku reglanan tòg ta otro. Dus buska pasá pa bo mes anto bo por tuma advis serka otro hendenan pero E parti di self study ei ta hopi hopi importante anto hopi crucial pa bo mes development eigenlijk. Si no bo no por keda puntra tur hende tur cos pa semper. Ta yega un momento cu bo tambe tin cu bay actua riba bo mes, bo tambe ta bira hende grandi, hende no ta bay keda bisa bo mas ki bo tin cu haci. Dus cuminsa Kuminsá gewoon un kaminda maske ta e zorgverzekering ke BSN so ba regel. Kuminsá somewhere pa bo por sigui kana bo stapnan riba bo mes. Puntra ChatGPT, ki ki mi mester tin ora mi yega Hulanda? ChatGPT ta manda mi henter un lis, ey, Duna bo lista kompleto. Por fabor, por fabor hasi e kos ey. Puntra ChatGPT kiko ta e kosnan ku bo mester pa bin biba Hulanda. Bo por voice kuné. Mas kos ku bo lo voice Kon mi ku ta bo prepará mi mes amiga. e mihó manera pa bin Hulanda? Enton hasi volg e stapnan hasi nan bo ta mira kon bida ta kana smoothly. Ok. Esei si. Um, mi last dos preguntanan. Isabella, unda abo lo ta um, aki tres aña na Hulanda kinan? Kiko bo, unda bo ta mira bo mes? Aki tres aña mi ta spera e ora ku mi a kaba ku skol. So mi ta suppose di kaba otro aña, dus mi derde jaar mi ta kaba mi mbo. Lo mi ke hasi un otro opleiding, pero lo mi no ke bai mas ku tres aña atrobe un opleiding, dus mi ta wak ainda mi ta buskando ke mi ke bai hasi despues. Pero si mi por a kaba ku skol pa e tempo ei, es a meegenomen. Anto ya pa mi ta bon para, pa mi mes tin un kas, paso ya ta yega e dia ku mi tambe ke sali for mi mama su kas. Anto ya pa mi ami ta bon para na Hulanda. Hulanda no ta e kaminda ku lo mi ke keda biba pa rest di mi bida, pero pa aki tres aña mi sa ku mi no a bai fecha aki ainda. Ok. Ta skibi na Awor, woning woningcorporatie kaba? Sí. Ok. Sí. apart di esei, un konseho mas aserka anto mi ta keda ku Ineta pasa den skibi den pafó di Randstad tambe. Mhm. No keda skibi den Randstad so. Um, Bo ta mira bo mes traha e trabou ku bo bisa a studia p'e? Òf bo ta bisa probablemente lo mi drenta den un otro un ramo despues pa e traha? Awor aki loke mi ta hasiendo mi ègt gusta, foral traha evenementen den tur e koni, esei mi gust'é. Dus einan lo mi ke sigui, dus tot nu toe mi ke keda den e richting di events en marketing pasobra p'esei mi a kisa e opleiding pasobra mi gust'é. Ok, um, anto mas e pregunta aki, pasobra Quinette a base dos otro estudio, anto al final bo ta haciendo algo completamente otro. Anto nos ki bo ta haciendo awor aki? Ok, um, promé, M'a hasi mi hbo, m'a hasi Human Resource Management dos aña. Despues mi a kaba mi estudio di management assistant, dus m'a ripará ku mi gusta e yuda hende, e management gedeelte, e manehá kosnan. Anto e management assistant m'a hasi eigenlijk ku pensamentu kaba ku mi no ke bai traha den un kantor sinta guia e management team, locual cu mi ta siñando p'e, pero lo mi kier a bay mas den e area di bira un un personal assistant of un online coach cu ta yuda cu manage bo bo mailbox, bo agenda, yuda bo gewoon organisa tur cos cu bo mester cu un management assistant por yuda bo cune of un personal assistant. Anto in de loop van de tijd mi a haña mi di dos yu, mi a slag haña mi di dos yu, despues mi a mak mei un dip chikitu den mi bida ku a pone ku mi ta tin ku buska algu ku mi por hasi na kas paso mi tabata na e kaminda ainda ku management assistant online por a bira algu hopi liye pa mi. Dus m'a kuminsá ku algu ku mi tabata hasi ántes kaba ku ta trading ku investering. Anto ya, eigenlijk esei mi a keda den dje. Mi no a hasi nada ku mi management assistant. No ta jammer pasobra mi sa ku e t'ei anto mi sa ku lokualnan ku m'a siña for di den mi opleiding ta mi mi ta bezig ta pas nan tur tòg den mi bida pa mi yuda otronan, bijvoorbeeld traha un un excel sheet di mi maandelijkse kosten, mi mi inkomen, mi uitgaven, dus tur e tipo di organisa tur kos administratief, tur e kartanan ku ta bini kas tambe ku bo tin ku hou bij na Hulanda aki, tur eseinan m'a siña anto m'a hou bij di mi di mi opleiding, pero tòg m'a m'a skohe pa Ya, hasi algu ku ta duna bo mas vrijheid, tòg tòg ku no ta mara mi na un un salaris, anto no ta mara mi na un kantor, no ta mara mi na un hende, m'a ripará ku mi no ke wòrdu mará, mi ke ta free as a bird. Anto pa mi sigui mi mi ruta anto m'a keep e parti di asisteren si m'a keep e parti di coach hende den e area ei tambe dus locual cu mi ta haciendo awor aki mi ta coach hende tambe pa nan por cana nan ya nan pad pa nan tambe por cuminsa trade, invest, haci algo pa nan mes riba nan mes, maske kico cu nan a haci, maske den ki situacion nan ta, mama, tata, studiante, trahador, whatever cu bo por ta bezig cune awor aki, it's something cu bo por haci'e banda di bo cosnan, pero bo por kies tambe pa laga tur cos cay anto focus riba esey so. Mi no sa si mi ta bay haci algo cu mi management assistant diploma. Nunca m'a kere den diploma, dus we zien het wel. Ok. Mi ta kere ta suficiente informacion cu nos a haña awe neki. Mi ta kere cu esnan cu a sigui nos sigur lo mester ta contento cu e contenido aki. E loke ta pasa ta asi cu dor cu e contenido ta asina bon, e ta bay exigi di nos pa siguiente siman nos invitadonan cu ta bin cu ta sigui upgrade den informacion na nos hendenan den e periodo aki. Toevallig ta bay cu scol awe, awe lo ta tin ultimo examennan Cuando na cua scol? Na Curaçao allá anto bo sa nos tabata conversa ta bisa mi bo tin ora bo ta purba como docente pa yuda e muchanan su manera ka studia aki na Hulanda pa nan prepara pero preparacion ta dificil el a nami algun dje preguntanan cu mas aki bisa conversa riba e cosnan aki modo cu si e mucha no ta scucha mes e mama ta scucha e por papia cos di cu e muchanan ke mende nos ta bay sigui den e trend aki den proximo simannan aki anto asina yuda konsientisá mas tantu mucha posibel. Kaminda ku ami ku bo no por hasi, no por hasi programa neki, nos ta pidi nan dos hasié pa nos. Bon. Masha danki, mi ta tuma komo un compliment. Bon, Eishanan tur danki. Bo senta te neki te otro siman ku Dios ke. Danki pa tin mi, anto Mi ta spera mi ta in otro un bia atrobe. No, pero abo sowieso ta cuminsa un beko programa hunto cu mama. Sí, sowieso. Ay, okay. sí. Bo santi mira mi mas bien. Great. Bella, danki. Danki. Isabella, Winnie, danki. Javier, feliz noche. Feliz noche, yes. Andame. Ciao. Igual, danki. Doei. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela bo ta haña spiel na diferente size, nan ta touch screen, es decir, lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter 60 pa un meter 60, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bonita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela.